ffaith am deitl Tywysog Cymru. Mae cael teitl Tywysog Cymru wedi bodoli ers amser maith. Ond pam? Ers pryd? Llywelyn ap Gruffydd. Yn yr oesoedd canol, roedd Llywelyn ap Gruffydd Tywysog Gwynedd yn rheoli'r rhan fwyaf o Gymru. Mae Llywelyn yn gwneud cytundeb gyda Harri'r Trydydd, Brenin Lloegr. Roedd hwn yn mynnu bod Brenin Lloegr yn derbyn bod Llywelyn yn Tywysog Cymru. Mae brenin arall, un cas a threisgar, yn dod i rym. Edward y Cyntaf. Mae Llywelyn yn gwrthod ei dderbyn. Dewis dy chwaraewr. Mae Edward yn anfon 15,000 o filwyr i fyny ei fod yn plygu glin i'r brenin newydd. Mae brawd Llywelyn a Chymru eraill yn ymladd yn erbyn y Saeson dros ei rhyddid. Mae Llywelyn yn ymuno â nhw. I'r gad! Cilmeri, ger Llanfa'r Miallt, Powys. Bu brwydr ffyrnig a claddwyd Llywelyn gan filwyr Edward y Cyntaf. Llywelyn oedd ein lliw olaf, llwyddodd i uno Cymru am gyfnod o dan un tywysog. Cafodd ei gefnogwyr eu cacharu. Yna adeiladodd Edward ei gestyll ei hun o gwmpas Gwynedd. Rhoddodd Edward deitl Tywysog Cymru i'w fab fel sarhad yn erbyn y Cymru. Arfer dadleuol sydd wedi para hyd heddiw. Ond mae stori Llywelyn yn aros yn y cof.